Okay, sige. Atras. Move backward. Yun, backward. Stop. Okay, yun. Sige na, dali. Sige, line ka, line. Linya. Okay, linya. Kailan dito balik ko, ha? Okay, very good. Okay. Nasa Manila lang kung nag-live ka. Okay na? Yun, okay, sige. Okay, sige, pamati na ako. Hi! Hello! Okay, sige. Ang next natin na game is the longest birthday greeting. Pala nyo na? Kabalong ko nyo na? Okay, ang balon nyo na. Happy birthday, Angela! Wait lang, ha? Okay, wait lang. Okay, so yun ang winner. Okay, sige. Final. Palan mo ng brown mo. Okay pa? Okay, ginapamangkot pa lang ka. Okay. Ready? Kuligan niyo mo ka. Ready? Start! Happy birthday, Angela! Okay, 8 ka! Diba? Okay, saan mo? Score mo. Okay. Ready? Next. Galan.